Tia kid el teletelel a delengeklel a kora kerior el rolel a lusech me ng mlo klengeltengat. Me ng uchul e a Surangel a kmal mlo ungil el medengelii a teletelel a chutem me a daob me a eolt, me ng mlo medengei el kmo a lukel a klengar a kired el mengeriomel e omecheliu er ngii. Le ngii a uchul e ng ngar er ngii a blid me a keled me a biled me a telid, e dirrek el uchul e kede mesisiich e chad. Ng mlo mekerior el di mle ngalek e ng mad a demal me a delal, e dirrek el dimlak el ngar er a skuul. A mlo uchul e a Surangel a dimlak el teloi er a rengalek e mle blil a ulekak me a omengerar. Ng ngar er ngii a ta el chad el mle blechoel el melekoi er ngii el kmo, "Oi, kaubong, ke chebuul el di omerrous, e diak a tang me bo mngasech er a diall el mo er a Guam. Kmal diak bo mngerang. Ke di mo oulat er Belau el mo er a kodellem." Ng di Surangel a kmal lilechar a rengul, me ng ulemdasu el kmo, "Olekoi e chudelei. Kau, kmal diak modengelii el chad a Surangel." Ng mlo lematk a urungulel a delal me ng ulemdasu el kmo, "Chedil, a ta er a klebesei a kmo ngmasech er a diall el mo er a skuul me ak mo mera el chad." Eim el rak el ruriul e a ksau a mad. A Surangel a mlo kiei el obengkel a Ngetuai. A Ngetuai a kmal ulemecheliu er ngii e mle soal a lluut el mo er a skuul. Ng mlo melekoi er a Siseliang me a Ichiro Moros, e a Surangel a mlo kiei el obengterir e ngar er a skuul er a Sebadong. Ng di tia kid el taem e a Surangel a mla mo eim el rak el diak el ngar er a skuul, me ng mle kirel el lmuut el mo ongeru el skuul. Me ng ulelngit me lebecherei me bo longelolem el skuul, e mle iaksok er tir el kmo, mo blak a rengul el mesuub el mo medengei aike el rokui el subelir a rungelolem el skuul. Mle bekengerachel me sel tod er a skuul e ng remuul a urerel er a blai e a lekebesengei e ng kiei el mo osoi el mesuub. Ng di mle ngalek e meduch el mengeriomel me a losuub e ng mo er a terebel er a rebai er a kort. Me ng mesuub er a eungel a dengki me ng diak lolekngem a kerisil. Me a books me a dictionary el mong, me sel bo lak lodengei a belkul a tekoi e ng sikii er a dictionary e subii el mo medengelii. Le ng kmal ulerreched a rengul el mo medengei a rokui el subelel. Ng mera el mlo er ngii a belkul tia el dechal a rengul er a omesuub. Ng tia kid el dechal a rengul e mo ultuil er a remle ungil sensei a mlo uchul e a Surangel a mlo sebechel el ngmai a ungil teng er a rokui el subelel. Me ng ngilsechekl el mo ongeuid el skuul. E millemolem el di ungil a teng er ngii me a bo longeai el skuul e ng mlengilt el mo president er a klas e mlo mengedengeduch er a graduation er tir er a 1959. A rebebil er a missionaries el mla er Belau a mle betik a rengrir er a Surangel me te kmal ulemecheliu er ngii e mle blechoel el omsa bilel. A bebil a bail er a winter me a loubail e ng mo mekekad a bedengel. E a Surangel a di mle ungil er a rengul le ng mle soal e kmal uluusbech aika el bail. Tia kid el taem e a Surangel a mlo metecholb el chad er a Sebadong. Ng di mle ngalek e a delal a olsisechakl er ngii a tekoi er a klekristiano me a tekingel a Jesus. Me ng mle semeriar e beot er ngii a kongei el mo metecholb. A Surangel a mle soal el melemolem er a skulel me ng mlo ongetiu er a Palau Intermediate School. Le skuul er a Sebadong a di mlo er a ongeai e merekong. Ng ongetiu el skuul e pass er a achievement test me ng mlo sebechel el mo er a high school er a Guam. Tia er a lengar er a skuul er Belau e a Surangel a milengereker me ng mirruul a ngii di el ureor el sebechel metik. Ng dirrek el milengiis a orechortoll. A ngar er sei kid e solanka a midub er a tia me a ngar er a five. A sei, le kau diak me kisi orechortoll. Me ak sei, oleng me a ngak a usbech er ngii, kemak tia el di le mo mei a a belngel er kemam e ngii a sel taem e kede di mengis a chutem. Ngka, me a smak a se ng ke mo mengis, ngii di el taem e mo ochotii a. Me aki mo mak spat a se tia kid. Ng ngar er a 9, e a kurrenges a Amam. Ng mla mo diak a cherrodech e a kurrenges a kora merkedong. E ak bo msurangel. E mengis, ng mla me kirel tiang. Me ak soal e tiang, merekong. Klebesei, me a tutau. Oi. E mo kmeed el ta el sirang, e ng dirrek el dirkak. A kuk el mo, e ak bong e tiang a me tiang. Ng mo er eou me tiang. Me ngkang a diak el sebechel me a chutem el otobed me ng ngoimii a baket el mo er eou, e metengel el sibur a chutem el mekei a baket, e melilt er a remasech el kursi el okesii. Sei kid a operation. Me ak meluluch a rengmiu, olei. Me terkai, merekong. Ng kmal ngelomel me mo sebechei. Ngak a uchul me ak meruul er tiang. Ak merkui er ngii, le tutau er a 6, e ak ngmasech er a diall el mo er a Guam. Me ak mo er a Guam. Ak mo er sei e kuk osiik a skuul me a ureor. That's how you have to work. Ak se, olei. Tia el bla mrelii. Ng di five, me ng di five ta. A urem something. Me ng appreciate se kmo sei. Me se ak mo lolung. E kora le, kora 6. Sel taem e kora diak. Me ngka a mekiis el aika el bilel, el iluil, iluil e ngiluu a olkesngelel el nguu, ng di, e kak mla two, three person, bai, di nguu a se kid. Me ak soal el ngar er a, ng bilek e diak a torkek. Olek hal, diak. Ak mo lolung. E ak mla ngar er a 11. Ak klebesei. Sei a mle last episode. A Surangel a mlo er ngii a orengil, me ng mlo sebechel el ngar er a diall el mo er a skuul er a Guam. El dilu el dedenguul er ngii a rechad el kirel. A mo er a skuul er a Guam a di mla urungulel a Surangel, me ng tilbir er a rengul kmo ng mo er a skuul e diak lluut el mei er a Belau el di merekong el nguu a degree er ngii er a college. Se er a lebo er a Guam, e a Surangel a mlo soiseb er sel skuul el ngii a Guam Adventist Academy er chelecha el taem. A ta el chad er a Sebadong el chad er a Merikel a kimngei el mo sponsor er ngii. Uriul er a ta el rak, e ng mlo medengei el kmo a skulel a ocheraol, ng okor e mo er a Tumon High School. Ng mle bekedid ng mes, me ng dimlak el soal mengesang er a rechad. Ng mlo sisechakl el mo di ngii el oungerachel er ngii, e bai mlo bius a medal el olengeseu er a rechad. Uriul e ng mlo kiei el obengkel a Artero me a telungalek er ngii. Ngkang a mle betok a urerel. Ng ulerrael a kerbou a ltutau, e a ltobed er a skuul e ng omes er a stoang. Ng dimlak el meketeket e a Artero a mo medengelii el kedung e bekengerachel. Me ng milecherei me ng oungerachel a rokui el ureor. Ng dirrek el mlo kiei er a blil a soldau er a Andersen Air Force Base, e millemolem el oureor el kirel a delengcheklel. A Surangel a mle mesisiich a klaumerang er ngii er a Dios, e mle ultebechel e meduch a rengul. Aika kid a mle uchul e ng mlo sebechel el kiei e oureor e ngar er a skuul er a ikrel a beluu er a Belau. Ng mle blak a rengul er a skuul me a edei el rak er a uriul e ng tilobed er a Tumon High School.